Wa katatũ na mwei wa kana, tene twĩ syana, ve ĩthaũ yeetawa Safari Rally. Yes. Na nĩnĩyĩmĩsyaa. Safari Rally yaĩ ya kuma Ilovi, ĩkathi Mombasa, ĩkathi Namanga, ĩkathi Kisumu, ĩkathi, lakini ka Safari Rally kala keĩkwa ka vaa Athi River, kĩwanzanĩ. Athi River, wĩthĩa no ala meũsembea kĩwanzanĩ. No, na twĩnengwa mwanya kuma sukulu. Mũkeloele nzĩanĩ. Tũke mpaka, sivĩtĩte, tũke mpaka kambu. Yes. Nũndũ syĩ silavu, syĩndĩte Mombasa. Ĩĩ. Mwĩloele. Yes. Aya, twĩ Makweni Boys. Unaona tuyuma school, tukoka mpaka vau lelũnĩ wa kũthi na Ũnoa. Ĩĩ. Mwĩloele Safari Rally. Twĩloele. Ĩĩ. Ũndũ syethaa silye. Ndiĩsĩ Safari Rally kana nĩ mwĩmĩsya ini, nĩ mĩsya. Na mĩlilikana ũmũnthĩ. Ũndũ yethaa towards Pasaka. Ĩĩ. Nye ndiasya nĩmemĩsya, nũndũ mpaka Mombasa Road. Tukoka ũsisya. Na ngalĩ isu yavetaa ũkona kwa ĩtina vĩta. Yes. Ithyĩ twĩ vaasa lelũ, ithyĩ nĩwĩsĩ twĩ ma kĩthekanĩ. Andũ ma Yatta, yu mayaĩ mona. Si kĩthekanĩ, kwenyu ti Kenya. Nĩwĩsĩ, ve mũmũ. Ve mũmbunge. Yatta wesa umania Safari Rally vau. Ve mũmbunge waĩ wa ngalĩko sya kũya Ũkamba wa Mwingĩ. Ĩĩ. Na yu ĩla wauma ku kwĩ ene nthĩ make, ooka yu kũũ kwĩ president. Ĩvindanĩ yĩu President Uhuru Kenyatta. Ĩĩ. Ooka amwĩa, "Nĩiwe nĩ andũ makwa navika Kenya. Nĩkethye president waku." Aya. Nũkwona? Nũndũ we nde Kenya. Na kĩu kĩetawe nĩ ambunge maitũ na atongoi maitũ. Yes. Kũema ũthũkũma ene. Kũema ũthũkũma. Aya. Wĩthĩa andũ asu ona vai kĩndũ mona. Mate Kenya. Kwanza maile ona syĩndũ ona mamia akatelema. Aya, wawe tunalikana ĩ. Ĩla naĩ katika ministry, nĩna postiwe vandũ vetwa Kapedo. Ĩĩ. Kũya Turkana. Turkana ya South. Na wakilasya nauma yu kũu Ilovi, navika, ngakũlw'a atĩ umia charge Kenya. Wa? Nũndũ monaa mo ti ta ma Kenya. Ti a Kenya. Ti a Kenya. Nĩkw'o kwĩthaa na bandits. Ĩĩ. Ici ingĩ wĩtũ. Yeah. So, I think nĩtwona yu tũinena ĩũlũ wa atongoi. Tafadhali tũthũkũmei andũ maitũ. Yes. Tũmaete Kenya. Yes. Yes. Tũete kĩla mwene nthĩ atw'ĩke Kenya. Yes. Ndio Kenya. Kwĩ kũndũ kũmwe waendaa Ũkamba yu, yeah, aĩ kwĩthĩa kũndũ kũ kũvĩtaa o ngalĩ o ĩmwe. Yaani yaũtia, yaũtia. Yathi nĩ yathi. We, nĩkwĩa atĩ, yu kuku Kapedo, ĩvasi yĩ yetawa ata? Na twasoma gazeti ya ĩyo ũmũnthĩ. Ĩĩ. Yu nĩw'o twaeteawa gazeti ya ĩyo. Yeyo, yu yĩ mũvikĩo ũmũnthĩ. Nĩyo tũvikĩo. We. Ona ngalĩko sya Lamu. Lamu mavikĩwa nĩ gazeti ya ĩyo. Ve a friend of mine mũsikalĩ ũthũkũmaa kuku. Ĩĩ. Ambĩie aumie kuku na nĩ thĩna. Mavikĩwa gazeti ya ĩyo ũmũnthĩ. Ya ũnĩ makasoma yo ũmũnthĩ. Yu mũndũ ũsu, Tottenham Hotspur nĩmamutie coach wĩtawa Antonio Conte. Na yu nĩ kĩlavu mwĩthukĩĩsye kĩunguo kĩ coach mũnini wĩtawa Ryan Mason. Yep. Likana kana coach ũyũ Antonio Conte nĩwĩthi nũvundĩte kĩlavu kya Chelsea, na avundĩte nĩ kĩlavu kya kũya nthĩ ya Italy kya Napoli. Na anaĩ ana criticize kana akaneenea naĩ athaũki ma kĩlavu kĩĩ kya Tottenham Hotspur. Yeah. Ĩtina wa draw ya mechi yo mathaũka na Southampton. Yeah, Southampton. Ĩla matongoetye 3-0, yeah, na mesoma draw ya 0-0. Na ndiona ĩkosa yaĩkwa nĩ Antonio Conte, nakwa nũndũ akitie kwasya athaũki makwa me very selfish second half. Selfish as in, nĩwona mũthaũki witũ asita Jarvis. Ina position, ngamũnenge mũvĩla, nĩ kũvinga. Lakini ndi try nĩvinge. Ũvinge, ne iwe vandũ va ũnengeleanĩlya. Yes. Kwoou ndaĩ makosa yasya kana athaũki make me selfish. O mindo nũndũ kĩla ũmwe enda kũtw'ĩka ĩwe ũvingie. Yes, o ndeto ĩsu ya selfish. Selfish. Nĩyo ya mũkosti. Nĩyo ya mũkosti. Na lakini nye kwĩanana nakwa nĩ kana Antonio Conte, kiwango kyake kya ũvundĩsya mũvĩla na ĩsyĩtwa yake vala waĩrangie kavindanĩ kala waĩ kĩlavunĩ kya Chelsea. Ayũka kĩlavunĩ kya Tottenham Hotspurs. Kĩu kĩnaĩ kĩlavu kyake, kiwango kyake. Kũla kĩthaĩ ndiĩ kĩlavunĩ kĩnenange ta Chelsea, kĩlavu ta Man U, Juventus, Real Madrid, timu nene nene, timu nene nene. Nũkwona? Yani, pe kiwango kĩla wasetie. Yes, yes, ũmũnthĩ nĩwaiwa nawe. Yes. Kĩlavu kĩnene. Kĩlavu kĩnene. Yes. Kĩlavu kĩnene kĩthaa na andũ anene. Yes. Kĩthaa na andũ anene. Yeah, so maũndũ metha maitũ. Amba ngũmbi. Lilikana kana tũyuma nĩ kana nthĩ ya Kenya, kana timu Harambee Stars nĩmalikile ndeke mũthenyanĩ wa ĩyo melekela kũya nthĩ ya Iran, kũthaũka nthĩnĩ wa mechi ya kĩũnano. Yes. Na methaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ĩĩ. Na lilikana kana timu ũyũ yu, Mena mwaka mũima matathaũka me ĩmwe. Na ĩthaũ yĩĩ methaũka na timu wĩ mbee woo. Nĩkana kana timu wa nthĩ ya Iran me mwathani wa 24 nthĩnĩ wa ranking ya FIFA. FIFA nĩ nzama ĩla yũngamĩaa mathaũ duniani. Nayo timu wa nthĩ ya Kenya wĩ namba 104 duniani. Kwoou maendete na ũthaũka na timu wĩ na athaũki me kĩwango kĩ ĩũlũ vyũ. Ĩũlũ mũno. Kwĩ mo. Nũndũ wasya kwa ngelekany'o ta value ya mũthaũki wa nthĩ ya Iran wĩkombea na mũthaũki wa nthĩ ya Kenya, wĩtha mũthaũki ũmwe wa nthĩ ya Iran nĩ ta athaũki tano ma nthĩ ya Kenya. Ma nthĩ ya Kenya. Tũyũkwa vau ĩ, pe ĩkosa yĩkiwe nĩ coach wa Harambee Stars, lakini isu nayo thanthatũ. Wĩtawa Aden Firat. Aden Firat nũtiie mũthaũki mũseo vyũ katika squad ya Harambee Stars kuma kĩlavunĩ kya Gor Mahia, aĩ Momosa, Benson Omala. Na Benson Omala taketha nĩwĩkiwe katika squad isu, akakwatania na Engineer Olunga katika striking force. Ni Harambee Stars nĩ kũetea surprise. Lakini nye kwĩana nakwa yu nĩ kana nĩwĩsĩ ĩla wona wanenge mũndũ wĩa. Kwa ngelekany'o ta stopper wĩ nthĩ, wĩ ngalĩkonĩ ĩsu. Yĩla wona wanenge mũndũ wĩa, ũmũnengaa ũmenenjie weka. Yu nũndũ nĩwe coach, ndonya ũsupport, ndonya kwasya kwĩ Akenya ma supporter Engin Firat, nake Omala. Nĩkwĩthĩa, nĩwĩthĩĩte nĩ mũvingi mũseo, yes, nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Ena ngoli 19 nthĩnĩ wa mechi 20. Lakini nũndũ ndanoswe nĩ coach, ndakone kũmũmenia, aendee na kwĩkĩa vitii, na Engin Firat akona vata wake nthĩnĩ wa mechi ila syũkĩte. Ketha nĩ mũthaũki mũseo. Ĩvinda ĩngĩ nĩneena na coach wa tene wa Harambee Stars, wĩtawa coach Ghost Mulee. Ghost Mulee nĩwambĩie atĩ, pe committee ĩla yumaa na masyĩtwa moo, na coach ayuma na make. Na ĩndĩ yu mũyũka mwĩvulany'a. So, no kwĩthwa nake Engin Firat alikilwe nĩ committee ĩsu, akanewa masyĩtwa mala mekwendeka. Nũndũ ata kwĩsĩ katika squad ya Harambee Stars, aingĩ athaũki maumĩte mathaũkĩa ilavu sya nza. Lilikana kana, Stano, lilikana kana nthĩnĩ wa kĩkosi kĩĩ kya timu ya Harambee Stars, Firat ena kĩkosi kĩĩ nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe. Na pena masyĩtwa make ũkie namo elĩ. Masyĩtwa elĩ. Mũthaũki wĩna ũtonya ũchuse athaũkĩe Norway. Mũthaũki wĩtawa Alfred Skripten. Na mũthaũki ũngĩ waĩle ũthaũkĩa nthĩ ya Denmark, lakini achusie kũthaũkĩa nthĩ ya Kenya, nĩ defender etwa Daniel Anyembe. Athaũki asu onthe nũũkie ameke nthĩnĩ wa kĩkosi kyake. Lilikana kana nũũ nĩ kwenda ũsũa kĩkosi kĩkathaũka mathaũ kĩkwate mwanya wa kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma AFCON, na bado nthĩnĩ wa World Cup. Yeah. Kwoou, ndonya kwasya ti support Engin Firat, ĩla tũenda eke nesa. Na Benson Omala, ĩla nĩ mũthaũki mũseo, akalika nthĩnĩ wa kĩkosi kya nthĩ ya Kenya, Harambee Stars. Na mafans twĩsĩ kana Omala nĩ mũthaũki mũseo. Na lilikana kana coach ũsu wa Harambee Stars, Engin, nĩwaĩtye kana ena mea ma kũthaũka World Cup. Ena mea ma kyaũ? Ma kũthaũka World Cup ya 2027. Lĩkathaũkwa US, Mexico na Canada. Na ningĩ aitia athaũki yu aseo take. Ĩla ũkwete, timina, ĩla ũkwete ngalĩ, ũtwete ngalĩ stopper. Yes. Ngalĩ ĩla wesa kwona yatwawa nĩ ndeleva mbingĩ, nĩ yĩkambanga. Nĩw'o. Na nũndũ Engin Firat nĩwe ũkwete steering oyu. Tĩmũnenge mwana nĩwe support. Me, I can read okasamuva. Coach Firat nũlikĩilwe. Asa ndio coaches. Na kwa ndio James Kimwini wa Nzio, kala peki na.